Bisa sih. What the fuck? Quit that shit, dude. What do you mean? Come on. Go crazy, berserker. Show them. No tšau , kes teab , siis kes ei tea , olen omale länkarile suuremad rattad alla pannud . Ja täna tulingi garaaži nüüd ühte probleemi lahendama . Nimelt need rattad on 32,8 tolli suured . Tehase ratta suurus läbimõõt on siis 31 tolli . Ja velg on miinus 20 ET ehk siis 5 senti välja poole, tehasem on 30 ET. Ja tänu sellel on ratta pöörderaadius nagu suurem. Ja rehvi äär, siis välimine äär käib vastu koobast. Nii-öelda siin taga. Mis ma teinud olen praegu on see, et ma olen plastiku ära lõiganud igal poolt. Logarist tükki ära lõiganud, porilapatsist tükki ära lõiganud. Aga see nii-öelda kere keevituse koht. Jääb endiselt, et teatud kallete juures nii-öelda. Et lifime need täna ära. Tegemist on siis BF Goodrichi All Terrain K2 rehvidega. Mis tähendab seda, et nendega võib sõita igal ajal, igal aasta ajal. Räägiti küll mulle, mitu inimest on rääkinud, et pidamist neil libedas ei ole. Et öelda, et ära talvel nendega sõida. Ma ei nüüd ei tea küll, mille põhjal nad seda ütlesid, et kas omas kogemusest või keegi on neile rääkinud. Aga ma hetkeseisuga vaidleksin ma selles mõttes nagu vastu. Et päris hea ref on. Katsetatud nii igat olukorda nüüd jõudnud siin ära katsetada mõni nädal, et nii jääd, lund, lahtist lund, mis iganes. Et põhimõtteliselt kõik ilmastike olused. Vana ref oli siis selline. Selle muster nagu peaks olema talvel veel parem. Aga ütleme niimoodi, et see ref, uus BF Goodrichi ref on ikkagi palju parem. Et sellega ma sain nagu auto libisema küll, aga nende refidega ei saa. Ei olnud nii lihtne. Et mina kiidaksin küll neid refe vähemalt praegu. Eks aeg näitab. Miks sai valitud miinus 20 ET on sellepärast, et nüüd ongi need rattad on põhimõtteliselt tiivaga täpselt tasa, mis teeb nad visuaalselt iluseks sobivad siia autole. Ja ega tegelikult rohkem ei olegi. Miks taga ei ole veel seda refi on sellepärast, et ma tellisin 4 refi, rohkem ei müüdud. Teised kohad müüsid 2 korraga millegi pärast, üks koht müüs 4. Sain sama õhtuga kätte, mis oli väga fantastiline. Et 5 velge on olemas, aga ref ei ole. Küll tuleb kas ref kunagi läheb ilusti katusele, kui katuseraami ka valmis teeb. Põhimõtteliselt sellel autol, et selline ratas peaaegu 33 tolli ratas alla läheks, on vaja 2 tolli tõstet. Ja kui on miinus 20 ET, siis ka tiiva seda nii-öelda koopa äärt modifitseerida. Egas muud midagi. Hakkame lifima ja... Ja võibolla jõuab veel nipet-näpet teha siin, et kunagi on vaja selle autoga ikkagi uuesti reisile ka minna. Ja siis võiks olla asju nii-öelda vähem teha, mida on vaja kunagi teha. Ot.
No nii, teine päev, garaasis, jälle, putitan länkarit. Mis siis vahepeal juhtus? Sai Soodla metsades käidud, natuke off-roadi tegemas ja ratteid testimas. Et kas veel hõõrub kuskilt või ei hõõru, kus juures natuke eest ikka hõõrub, aga see on sõike kõkki-mäkki. Aga jäin kinni, päris tugevasti jäin autoga kinni mutta ja kaupo pidi mind oma uue vintsiga välja tõmbama. Ja juhtus ka väike õnnetus. Tagu tiiva plastikäär jäi kere ja muda vahele nii kõvast, et autot lohistades nii-öelda tuli see siis rebis nii-öelda küllest ära. Ja nüüd, mis ma ette võtsingi, on see, et võiks siis kogu tagumisosa üle käia ja korda teha. Kuna see plastik tiiva äär nii-öelda kinnitus, et kõik läksid katki, siis tuleb välja mõelda, kuidas need tagasi kinnitada. Aga nii kaua, mis ma olen teinud, on see, et ma olen õõrunud või puhastanud siis kõik rostera, mis siin tiiva ääre peal on. Siin ja seal ja teisel pool täpselt samamoodi. Et hästi loll süsteem on sellel autol, et see plastik tiib nii-öelda õõrub vastu auto kere aja jooksul ja siis hõõrub selle värvi maha ja noh, ja siis tekib nii-öelda rooste sinna. Et see imelik süsteem. Aga noh, saab selle korda, on hea. Samamoodi tagumine kärukonksu raam on saanud rooste muundurit peale ja siis see pool on siin natuke rohkem saanud tööd, et need kolm kinnitust on nii-öelda rohkem mäda olnud, need sai ära võetud plastik puhtaks tehtud aukudest mõlemal poole autot siis kere vaha pritsitud, nii palju kui võimalik siit august on pritsida. Et siia on pandud natukene rooste muundurit. Ja ühesõnaga kõik saab ilus ja puhas. Ja lisaks sellele võtsin ka varuratta ära ja selle kinnituse. Puhas siis naugud seest töre. Poldid said ka musta värvi ja lähevad siis tagasi külge, et varuratast enam siia taha ei tule, kuna see läheb ülesse katusele, kui katuse raam saab kunagi ka valmis. Ei tea, kaua läheb, võiks kiiresti valmis saada, et ei taha jälle, et auto seisaks siin kuu aega. Tahaks ikka sõita selle autoga ja loodetavasti siis ei lähe kaua. Et noh, midagi hullu ei ole selles mõttes, et keretööde kontekstis on asi lihtne, aga just nende tiiva äärte tagasi panemine on vaja natuke mõelda, et kuidas seda teha niimoodi, et see tugev ka jääks, et kui järgmine kord metse jõuab, et need kohe küljest ära ei tule. Aga ega muud midagi, jätkab siis töö tegemist. Kiht on siis värvi peale pandud, mitte midagi erilist. Natukene lihvisin enne pinda karedamaks, aga noh, mingisuguseid perfektsus ei otsi, et laiguline on, aga noh,
nii kui nii saab see värv uuesti kahjustada metsas, et see on see käib selle asja juurde, vähemalt ei levi rooste kerel edasi ja need asja, mis on kõige olulisem nagu et muu on suva selle auto juures, ei pea olema ilus olgu funksionaalne siin pool samamoodi The next day. Hommik on käes mis siis vahepeal tehtud sai ühesõnaga öösel sai mitu kühti värvi peale laotud vähemalt mingi 8 kihti äkki või mõlemale poole ja nüüd peaks enam vähem kuiv olema on saanud siin kuskil 6 tundi äkki kuivada siis nii-öelda ilma igasuguse uue kihite ja nüüd parandame siis neid plastiktiiva ääri põhimõtteliselt liimime need kinnitused tagasi siia kilge parandame selle murdunud kinnituse ära plastik krunt on peale pandud kuivab, puhastatud ja siis ilmselt paneb siit alt tiiva ääre alt klaasiliimiga ja ülevalt äkki kahepoolse teibiga selle kinni ja teise teeb põhimõtteliselt samamoodi Ja stange kohta peab veel vaatama, mida seal teha, et kuidas seda kinnitada, sest tüüblid ei ole. Need kronsad, mis seda siin kinni hoidsid allpool, on mõlemad katki. Võt, et peab vaatama, kuidas stange kinni läheb. Aga noh, palju lubab. Oota natuke üles, see ots, jah, väga hea, väga hea. Lase lahti või? Pane kinni. Lase lahti või? Lase lahti. Ära siis liimi on ju vastu lase kuskilt. No, tead küll, ei ole, vaata, väga raske on ju. Toh mulle see. Mis asi? Gruvi, paneme siit kinni, see on praegu siit kinni. Kus see gruvi on? Seal maas, need 4 tükki on, see 2 on tõrvesti. Ühte on vaja, või? Jah. Toa rist on käelus. Millise rist peaga sa tegid? Ootu, ma ei näe. No võta siia väike jõnn. Võibolla ajab asja. Vaata, et kuskid vastu üle see. Ülemine ots on. Proovi niimoodi, et proovi viltu panna, ei näe. Et sa paned selle alt nagu klaasi liimotsa vastu ära ja siis ülevalt alles kahepoolse teibiga et oleks alt juba kõik paigas no siin on klammi Parem oleks, jah. See ma ei näe. Ma ei näe klambreid. See on suva. Lähevad kohakelt ei lähe. See on suva. Ma arvan, et ta ei lähe väga. Alt on vastas, jah. Suru alt siis ja üles niimoodi, et hoiaks nagu. Põhimõtteliselt sa võid lõia, ta võib katki ka minna, need klambrid. Mul on värvi maha vas. No ma arvan, et see on jäi hoidma. On ta nagu enam vähem fikseeritud. Et oleks vaja mingi 2 tundi niimoodi seista, et ta ei liigu aga.
Läks liim üldse vastu või? No kui sul näpud liimist ei ole, siis äkki läks. Ma loodan. No paigasta selle, nagu omal kohal on. No vähelt ta ei kuku, kui ta isegi eest kõik lahti läheb, siis jääb lõpus teha poldi kõik hoidma see, mis seal stange juures on. Meil on kaks sorsti. No siis on ju super. Ja ei ongi olemas. Esimene küljes. Soojendame igades seda siis, et noh, te teate, et see ikka istuma hakkaks. See on see, mille villu ära sõitis. Oli vaja sinna muda auku ronida või? Sina saatsid mind. Content. Auto saab tänu minule praegu rooste vabaks. Ja see mees sai öösel garaasis ka magada.